kodu, Võrumaa. Sa mägede ja laulu kodupaik, mu laul on sulle, teisiti ei saa. Me jääme ühte, Võrumaa ja Jaik, seks orge kõhjast pidin tulema, et laulda ilole, mis unustusse jääb, kun sinikupulised kummad mäed. Kun sinikupulised kummad mäed, mis eksitavad pilvi taeval ajal, neid käänden tagasi, kui rada säet, neil läbi mägi tippe. Põhjanael, suur vanker, taeva sõel seal hõõguvad kui sõed, mäelt käe ulatvel, maa seot taevaga. Mu laul on sulle, teisiti ei saa. Mu laul on sulle, teisiti ei saa. Mu mäed, kun metsatukken, potkad teevad pesi ja laatvad tiivu üle taeva raa. Kun järved hiilgavad kui silmavesi selged, puhtad ka. Kun kullendaman liivanõlvi näed ja kohinaga jooksvad pärlijõed. Kun kohinaga jooksvad pärlijõed ja kivilt kivvi kosed löövad vahtu. Kun mustad kuristikud keset paed ja kevad sädeleb iial jahtu. Kun rohelisin lehin kuie käed, kun alati ja ilma lõhmata on aasa nõrvad tikit lillega. Udi oli väga Võru, vaal sõitis parem läbi Võru. See sõit ei väga väikes palka, vaal sõitis edasi Valka. Valk paistis väga kallina, vaal sõitis ära Tallina. Ja et Tallinna oli rõnda lai, siis vaal vaatas, kuidas koju sai. Esimene sai oli niimoodi. Ja sellest on nüüd tagasi, mitu aastat on? Mina oli siis ilmselt 5 aastat lugedamas oska. Ja nüüd oled 85, et kokku on 80 aastat tagasi ja sul on ilusti see meeles. Kuskilt tagauksest vindi sisse, saime lava peale. Ämär selline oli, kuna saali ei olnud näha, eesriie oli ees. Raapan tegi vaasena, Jaik võttis vastu ja see kraapati seda lavavele maha. Ja siis Jaik rääkis isale jutu, mis mulle väga meelde jäi ja millest ma tol ajal aru midagi ei saanud. Ütles, et see on pöördlava. Käitas käega niimoodi, et see käib ringi niimoodi. Mina muidugi ei mõistnud seda ja vist mu isa ka ei mõistnud, et kuidas saab, et põrad käib ringi. Ja Jaik ütles selle peale, et teid on Eestis 3. Oled sa nüüd hiljem Iloga kohtunud mitmel korral? Iloga kohtusin 50 aastat, kui toimas Juhan Jaiki ümbervõtmine ja rahumakamist. See oli 1990, jah? Ja. Nii ja kui nüüd kõik hästi läheb, siis taas peaks täna kohtuma jälle Iloga. No see on siis 3. kohtumine. 3. kohtumine. Aga ega midagi, meeldivad kohtumist sulle. Sääl on laulu kodumaa. Ta sama jäädavasti on põimit Iloga,
kuis olen kasvanud sulle, Õroma. Laulan sulle, teisiti ei saa. Kun kohinaga jooksvad pärliõed ja aasan õlvad tikit lillega. Jää ikka puhtaks luuletempliks saa. Kuis olen kasvanud sulle, Õroma. Nii, tere tulemas siia, Sooru rahvamaja ja tänasel pidulikule koosviibimisele Juhan Jäägi 120 ja Sooru raamatukogu 110 pidustustele. Maija, meil polegi selles majas nii kauge külalisi veel vist olnud kui täna. Näed, et kõike ilusat teile ja head päeva siin olemiseks. Nii, meie päeva, kui isa sündis, see on juba seletatud. Ja aga, et ta sündis 1. jaanuaril 1899. See oli ju tore kuupäev, aga see oli saari aeg, teate ju. Ja see muudeti hiljem siis 13. jaanuari peale. Meeter ja 78 sentimeetrit. Ma arvan, et see on peaaegu meeter 80. See on tolle aja kohta küllalt suur igatahes. Pisike ta ei olnud. Öeldakse, et ta oli jasakas. No, Eesti talumehe poeg. Ta peab olema laiad õlad ja tugevad. Tugevad käed ja jalad, aga paks ta ei olnud igatahes. Ta tantsis meiega ka. Kõiksugu tantsel. Mul on eriti meeles tema enda leiutatud karutants, mis natukene sarnanes polkale, aga oli nagu suur möll, ütleme niimoodi. Hiljem põgenikudena Rootsis oli väga kasulik, sest vähemalt seal, kus meie elasime, Stockholmis natuke lõuna pool, paarsada kilomeetrit, inimesed seal ei korjad jahvikaid, kuremarju. Nad arvasid, et need on mürgised. No kõrdnagi ette, need sood oli meie pärast, kui saime seal võitada ja pangide viisi tuua neid jõhvikeid. Teisi marju ka, kuigi neid seal korjati. Samal kui oli seeltega, nad korjasid ainult niisugust nagu kukeseeni ja puravike nad korjasid. Aga neid seeni, mida on vaja kupatada, neid nad ei korjanud. Me olime ka siin suurus. Ma mäletan seda rahvamaja, mis tookord oli, ma osas seal maapõlel. Ja kus oli ka suur saal ja seal oli ka lava ja ma mäletan, et iska siin ka kõnes pihas. Muidugi ma enam ei mäleta millest, aga võib seda ise arvata. Ja jälle oma maheda äälega ja siis niimoodi tammus oma jalgakud äälimoodi üles jaal. Aga see meid lapsi nii väga palju ei huvita. Me juuresime lava taga ja seal olid igasugu maskid ja kipskujud ja pildid, mis seal oli, mis nägid hirmu arvatavad välja. Me natuke kartsime neid, mis olime siis viiesed. Me seal ei tahtnud olla. Vaid me mängisime hoopis väljas. Sest selle rahvamaja ees oli metsatukk, mitte suur, aga ta on võib-olla olemas ka. Kas ta võib see sama olla või igatahes. Ja siis mina, mu õde ja vend ja minu käsitütar Jutta, kelle onu poeg Almar istub. Saatma pikka. Langeb tammis kohinaga ja musta ikke jooksva maukees, kus rändel on istustees. Kui te kuulsite juba esimestest sõnavõttudest, et see vana Juhan on selline inimene, kes ühendab eri aegu. Ta ühendab ilo kaudu Eesti aega praegusega, nõukogude aega, kus inimesed kahin lugesid üksikud seda ja siis seda praegust. Et minu vanaisa elas siin ka vanast Sooru vallas, et see sänna taga oli Räästu küla. Ja Räästu Hansu talus on praegu elanud osa aega ja kirjutanud. Ja seda sama talu on maininud Jaik oma novellis Prohvet Haamriga,
seal on Räästu Tamme mainitud, kes oli selle talu üleelmine peremees. Ma sain tuttavaks Henri Otsinguga Luhametsa külast, kes elab siis praegu Kurge talus, mis oli Jäigi vanaisa talu. Selline ring on täis saanud. Ja me rääkisime Jäigist ka, aga me rääkisime esialgu sellest nii, et oli plaanis teha üks matkarada, mis läheb Luhametsast Lepist üle. Ja me käisime seda metsateed mööda. Igasugused ideid tuli ja need ideed on päevagi õhus ja ma loodan, et nad saavad teoks. Ja mõned, ma ei tea, võib-olla nädal läks mööda, ma mõtlesin, et pagan, et mul on ju terve hulk neid paljundatud Jäigi pabereid, mis ma olen arhiividest leidnud. Igasugused jutte ja luuletusi ja kõike. Et äkki teeks nagu raamatu ka selle juurde. Ja siis hakkas nagu, küsisime igalt tuli luba, et seda võiks teha. Ja oli ka see juubel tulemas, kuigi neid, ütleme niimoodi, elamusi ja painustust ei mõõdeta juubelitega, aga juubel on nii nagu hea põhjus teha midagi sellist. Ja seda materjali oli üsna palju, et see suurem raamat on siis tundmata palu. Ta on ikka paras paks, et neid lehtid ja tuli lõpuks. Üle 300 ja see on üsna tihe valik, et see ei ole, et see, mis ta on ilmunud, on veel väga palju rohkem, et ta oli tõeliselt väleda suleva kirja. Kõigist meelelahutustest pole tühimike täitmiseks sobivad viisi kui kasulikke ja meelelahutust pakkuvate raamatute lugemine. Joseph Addison. Ja siia juurde käib väike jutukene, ma oleks ka selle hea meelega ette. Kui me tahame kaunik maid külastada, aga raha jääb puudu, siis võime lugeda. Kui me tahame unustada, et ilm on märg ja külm ja me oleme tüdinud, siis võime lugeda. Kui me tahame õppida midagi uut või arendada uut oskust, siis võime lugeda. Televisiooni, interneti, videomängude ja muude taoliste ajastul unustame, et vähese rahaga ja hoopis tasuta ja mõninga kujutlusvõime abil võime uurida uusi maailmu ja saada teada ajaloo suurimatest vaimu inimestest ilma kodust lahkumata. Juubelt korraga, siis ka täna on täpselt niimoodi juhtunud, et Juhan Jaigi 120, Tsooru raamatukogu 110, mis on aukartust äratav number. Ja mis ma tahtsin nagu öelda, et mitte vähem tähtas ei ole see, et ilma selle raamatukoguta, ja raamatukogu on nad avaist ka süda olemas, siis raamatukogu süda on raamatukogu hoidja. Ma tean ühte enda väga lähedast inimest, kes on suutnud veel kauem ühe ametikoha peal küsida, et see minu ämm, kes on medõde, aga kelle peaks täitama järgmisel aastal 50 aastat, et aga Ene Sõmer 45 aastat Tsooru raamatukogu eluhoidjana. Raamatukogu asutas Võrumaa rahvahariduse seltsi Tsooru Harul ja kultuurised 1990. aastal. Raamatukogu asus 1925. aastal Lepistö koolimaas, kuid aastatel 1927 ja kuni 1947. aastal andmed raamatukogu tegevuse kohta puuduvad. Kui me järgmine kord tuleme, siis sellest taskurahast olgu midagi ostetud, mida me saame näha. Palju õnne! Liana, Neidi ja Eevi poolt suured õnnitlused selle. Ja muidugi meie Eevi siis tegi jälle sellise väikese taldriku. Siin on aastaajad peal, sest raamatukogu on ju terve aasta lahti. Eelmine aasta oli, tundub, et see on unt, eks ole. Eelmine aasta oli undi aasta. Ja siis, et sul kunagi meelest ära ei läheks, et selline raamatukogu on siin siis... on see pilt ka ja siia peale on siis kirjutatud nii. Raamatukogule pikka ega soorukatele usinad lugemist, et meie armsa kolleegi sõbra Ene kõrval oleksid alati hea südamega inimesed. Raamatukogu perenaine, head juubelipäevas osavõtjad. Millest alustada?
Ma arvan niimoodi, et täna on räägitud kahest väga tähtsast juubelist. Juhan jäi 120, Sõõru raamatukogu 100. Aga me 110. Aga me peame ka ühte 100. Juubeli aastat tähistama. Ja täna Sõõru raamatukogu teeb selle ära, et see aasta on ju kuulutatud eesti keele aastaks. Eesti keel riigi keelena on juba 100 aastat meil kasutusel. Juhan Jaiki 120. sünniaastapäeva ja muu hulgas esitleti ka raamatukaante vahele jõudnud seni ilmumata Jaiki lugusid. Juhan Jaik oli maagilise realismi esindaja Eesti kirjanduses ning nõukogude ajal olid tema teosed keelatud. Jaik sai eestlastele taas tuttavaks alles 1980. Täna Lauri Sommer Juhan Jaiki mälestuseks. Olles tema loomingut põhjalikult uurinud, nimetab Sommer Jaiki oma sõbraks, tõdedes, et kirjanik saab elada ainult siis, kui teda loetakse. Nii koguski Sommer kokku muistosa Jaiki seni ilmumata lugusid ning toimetas need raamatu kaante vahele. Ta oli hästi nobeda sulega, et ma leidsin pärast see raamatu koostamist, kui ma leidsin mõned jutud veel arhiivist ülesse. Et keegi täpselt ei tea, palju ta on neid teinud. Et nagu romantikutel üldse oli tal tohutu kerge sulg, ütleme niimoodi. Sommeri sõnul on Jaik maagilisi realismi rajaja Eesti kirjanduses, kelle jutustused põhinevad paljuski folkloorid.
nii on tänu Jaigile lugejalt tuttavaks saanud ülivõimsa abilise Kaarna Kiviga, aga ka kõikvõimalike naksikeste, tontide ja teiste põrgulike olenditega, kellest inimestel tuli oma kavalust kasutades jagu saada. Teda tunti nii lastekirjanikuna kui nende Võruma juttude põhjal ja teda hinnati sama palju kui Jüri Parijõge või Oskar Lutsu. Isana oli ta väga tore mees. Ta oli alati meiga koos, ta jutusest toredad jutte ja mängis ja laulis ja tantsis ja naeris nagu kogu aeg. Küsisin aga Ilalt, mis sidus tema isa ja tuntud graafikud Eduard Viiraldit, kelle pildid illustreerivad Juhan Jaigi Võruma juttude esimest osa. Nad olid ju suured sõbrad, nii et Viirald tegi need illustratsioonid juba siis 1923 ja 1924. Et Viiraldil oli just absindi periood, kus ta hakkas ka nagu nägemuslikumat asja tegema seal oma graafikas. Ja need Jaigi Võruma jutud on täpselt selline... Seal on nagu kellegi eetri aur või selline hämarus, kus enam ei täpselt ei saa aru, mis seal metsa vahel on. Et kas see on vanapagan või on see mingisugune kõver känd hoopis, et see läks väga ilusti kokku, jah.